Prezidente Repúblika elojia líder antigu sira, tanba la iha esperiénsia iha governasaun, maibé bele lidera Timor-Leste hafoin ukun an. Wainhira sai oradór prinsipál iha semináriu nasionál ho tema Konseitu Estadu no Vizaun Estratéjika ba Dezenvolvimentu Nasionál iha IUB Fomento sesta ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta apresia líder rezisténsia sira, hanesan Kay Rala Xanana Gusmão, Mari Alkatiri no líder sira seluk tan. Tanba líder hirak ne'e la iha esperiénsia kona-ba polítika no direitu iha tempu okupasaun nian, maibé wainhira Timor-Leste ukun an iha tinan 2002, líder hirak ne'e mak lidera Estadu Timor-Leste. Hatete ba ita-boot lai, ami sira-nia background. Primeiru-Ministru, Mari Alkatiri, nia estuda ne'ebé, estuda Mosambike. Sorte ke nia estuda, tanba uluk nia formasaun la'ós direitu, la'ós lei. Nia halo be saida mak bolu topografia. Nia bá estuda sukat rai nian. Kursu ne'e naran topografia. Nia bá estuda to'o Angola, bolsa be Portugal nian bá estuda Angola. I klaru, depois bá Mosambike, manán esperiénsia polítika, depois estuda direitu iha ne'ebá. Nunka kargu governu ruma, tanba nia sa'e kargu governu iha Mosambike, nia sa'e nia rai, ne'e? I la iha ami ida ke iha esperiénsia. Ha'u bá Nova York, esperiénsia, ha'u hatene diplomasia saida, ha'u hatene relasaun internasionál saida, mas ha'u nunka kaer Ministériu Negósiu Estranjeiru ruma. Ministériu Negósiu Estranjeiru la'ós de'it ministru ko'alia, halo diplomasia. Ha'u tenke hatene jestaun ba ministériu, hatene planeamentu, rekursu umanu, buat ne'e. I ami mak bá primeiru governu konstitusionál. Ami konsege duni. Mari Alkatiri nia aprende lalais, rápidu. Hanesan maun Xanana mós uluk. Portantu, ekipa ida-ne'e maka kaer Timor desde, bueno, 75, depois 2002 to'o ohin. Iha primeiru governu hafoin Timor-Leste restaura nia independénsia, Kay Rala Xanana Gusmão nu'udar Prezidente Repúblika, Mari Alkatiri nu'udar Primeiru-Ministru, Francisco Guterres Lú-Olo nu'udar Prezidente Parlamentu Nasionál, no José Ramos Horta asume knaar hanesan Ministru Negósiu Estranjeiru Kooperasaun. Ekipa kobertura, GMN.